M'a ripará ku ta tin mane un sierto clash entre esunnan antiguo i esunnan yòn pa loke tabata bo number riba e lista. Anto na último loke a pasa ta a sacrifice e number di Mike Eman pa bo bai un. Kon bo tin pensá di manehá e konfliktonan òf e clash ki entre esunnan mas antiguo i esunnan mas yòn manera abo? A lot of your solutions were based on this concept of converting the 900 million guilder debt that Aruba accrued during COVID with Holland and converting it into a fund to invest back in, your, in our community. Seeing that there is a new government in Holland and they do have a plan to cut spending towards other countries, what is your backup plan if they don't end up approving this plan? Mirando e desaroyo economico di industria creativo, ki iniciativa cu administracion kier trece dilanti cu lo por soporta e industria aki y cu nos por oro ancra tambe den ley como un forma di proteccion tambe pa nos. Bon nochi, bon bini bek na otro episodio di Face the Future, e show unda hobennan local por voice out nan preocupacionnan, concerns of visionnan pa e futuro di Aruba cu e proximo lidernan di nos pais. Prome cu mi anuncia e invitado djawe, mi kier a bisa danki na tur nos sponsornan, CMB, C-Mart, Subway, Exa Technologies y Lava, danki pa haci e plataforma aki posibel. Awor ki bayendo na invitado djawe, mi kier a introduce Wendrick Cecilia. Welcome bro. Thank you. So a otro dos biawe caba. Wendrick, mi ta bay haci bo cuater pregunta cu a bin di nos audience, pero e prome ta un pregunta cu mi ta haci tur politico. E ta un two part question. Uno ta, kico abo ta kere aden? Y cua ta bo meta mas grandi pa e eleccion aki? Sí, felis anochi, pa mi ta un placer, thank you pa acepta mi riba e plataforma di Face the Future, e ta un momento hopi importante den politica di Aruba, cambionan drastico a sosode y nos ta kere cu cambionan drastico lo sosode tambe den gobernacion di pais Aruba. Como lijsttrekker numero un riba lista di partido avp, nos ta kere cu ta momento pa nos drenta un transicion pa un Aruba mas inova, mas moderno, unda cu tin oportunidad pa tur hende. Y mi ta kere esaki ta e intencion di locual cu nos kier refleha na nos comunidad, un politics based on value, politics based on content, y esaki ta e intencion y cu e move aki cu nos a haci di bolter e lista, di bolter e cos pa bon, nos kier tambe inspira lidernan nobo pa lanta para y asumi e responsabilidad pa hunto nos crea un miho pais. Y kico abo mes ta kere den bo filosofia personal? Mi filosofia personal ta ta uno hopi interesante. Mi ta kere den valuesnan fuerte. Mi por identifica mi mes cu e valuesnan cristian, si bo ta yam'e asina. Mi ta kere cu un persona mester ta den balance spiritual, mester ta den balance emocional, pero tambe mester ta den balance fisico, intelectual, pa bo por funciona optimalmente. Y mi ta kere cu un persona por funciona debidamente solamente si e tin balance den tur esey. Intelectualmente bon forma, emocionalmente bon equipa y spiritualmente tambe hopi bon conecta. Nice man. E next question ta, ki plan avp tin pa enseñansa y maestronan? Si, e ta enseñansa ta un parti cardinal di nos pais. Enseñansa nos ta educando y formando nos lidernan di mañan. Pero tambe ta importante pa e hoben cu nos ta formando e tambe por tin na su bida un proposito, por duna su bida un direccion, por duna su bida un structura. Y nos ta kere cu enseñansa mester wordo revoluciona, cu e curriculum cu ta wordo ofreci na e momentonan aki ta un curriculum hopi anticua cu ya caba no ta prepara nos hobennan pa e mundo di awor, e mundo moderno, e mundo digital, e mundo moderno. Y nos tin cu bay introduci curriculumnan nobo unda cu bo ta introduci materianan manera maneho di finanzas, manera Konsenshi polítiko di sa kiko ta desaroyá den bo pais, pero tambe konseptonan inovativo i moderno. Pa nos esaki ta hopi importante, modernisá kurikulum di enseñansa, pero tambe enseñansa ta un driehoek nos ta yam'é. Bo tin e maestro, bo tin e studiante i bo tin e oudersnan. I e maestronan tambe mester ta motivá pa nan por brinda e kalidat di enseñansa ku nos kier pa nos yunan. I nos ta bai hasi esaki atrabes di motivá nan ku un salarishuis nobo ku Ya ta kla kaba na parlamento pero ku no a wòrdu implementá. Mi kier a puntra bo, bo a bisa e curriculum ta ta anticuá. Si. Anto ku bo kier a update esaki, pa ki tipo di skol bo ta papiando awor aki? Skolnan básiko, pero tambe skolnan sekundario, enfoca ariba identifica e potencial di e hoben, e potencial di e individuo y fortifica esaki. Pasobra nos tur a nace cu un talento, nos tur a nace cu un purpose y nos tin cu identifica esaki y e intencion di enseñansa ta pa fortifica esaki pa bo por florece den locual cu abo yama pa haci riba e mundo aki. Anto era p'e parti di maestronan, awor riba bisa pa mantene nan motivá. Correcto. En het kort, kua ta manera ku bo ta kere ta faktibel, pero ku bo por ehekutá pa mantene nan motivá? Sí, mi ta kere un di aspektonan mas importante ta e benefisionan laboral, ta e benefisionan salarial di nos maestronan, pero tambe e aspekto di e trabou, e peso di trabou ku ta wòrdu poné riba nos maestronan. Mi mama ta un maestro di skol na Kolegio Sagrado Corazon na Savaneta unda ku ami tambe bishita i mi ta wak tambe tin miembronan di panel tambe bishita Sagrado Corazon. Abo? E ta hopi importante tambe pa nos percura pa enseñansa di calidad worde duna na nos hobennan. E klasnan ta hopi grandi, 30, 31 mucha pa maneha dor di un docente ta hopi. E ta hopi ariba e maestronan i mi ta kere ku e ta pone un stress ariba e maestronan pero e e alumnonan no ta ricibi enseñansa di calidad ku nan tin mester. Mi ta kere bo tin ku bai redusí e klasnan, pero tambe enfoká ariba introdusí e konsepto di un klase asistent pa tur e klasnan. Unda bo ta krea empleo pa, por ehèmpel, hóbennan ku ta terminá na IPI, pero tambe bo ta ofresé e oportunidat pa bo ofresé enseñansa di kalidat enfoká ariba e potenshal di e mucha. Danki, Wendrick. Pregunta number dos ku nos sai di social media ta, Kon avp lo enfrentá e problema di cholder den Kaya Grandi? Esaki ta un problematica hopi hopi discuti den nos comunidad y nos tin cu realisa cu ta personanan, ta individuonan cu tambe tin derecho riba un segundo oportunidad den bida. Ley no ta permiti pa bo obliga personanan cu ta ariba caya, cu a dicidi di tin un lifestyle diferente, no ta obliga nan pa drenta un trayecto pa nan por rehab nan mes. Esaki ta un di e aspectonan hopi mas Preocupante den aspecto aki. Mi ta kere bo mester crea base huridico, manera cu nan a haci na Corsou, cu si acaso bo ta den un situacion cu bo no por yuda bo mes, ley ta duna autoridad na e gobierno, cu gobierno, un instancia, por dicidi pa e personanan aki sigui un programa, un trayecto di rehabilitacion y resocialisacion. Ora bo ta bay haya nan bek den bo comunidad. No cu e ta boluntario, pero cu e ta obligatorio. Y esaki ta un aspecto unda cu bo tin cu cuminsa. Tambe bo tin cu bay equipa Stichting Hunto cu personal, bo tin cu bay inverti den funcionamento di esaki, sobre todo di departamento cu ta atende cu rehab na Aruba, pero tambe bo tin demas departamentonan, por ehempel na Colombia, Bo di diferente otro institutonan ku ta ku ta manehá rehab na Aruba. Bo mester bin ku un maneho di adikshon unda ku bo ta bai envolví tur stakeholders, bo ta trese tur huntu, bo ta identifiká esaki komo un punto di prioridat. Nos ta bai yuda esnan ku ta den Kaya Grandi, esnan ku ta alrededor di pais Aruba. Nos ta bai bisa oke, nos ta bai introdusí un base legal ku nos ta obligá nan bini den un trayektoria di rehabilitashon i resosialisashon i esaki ta lokual ku nos a bai hasi pa e personanan aki pa duna nan un perspektiva den bida. Pasobra den kaya grandi, drumia bou bou di dak, nan no tin perspektiva i esei no ta lokual ku nos ta ambishoná ariba un pais ku asina tantu rekurso. Pero esaki men ku di e splikashon ku bo ta duna e ta zona ku e ta un solushon mas long term. No no tin un manera short term ora ku bo ta sinti ku den e próksimo Un pa dos añanan por por alivia e e e multitud ku tin di choldernan den kaya ora? E e multitud ta akumulá pa motibu ku boluntariamente bo tin ku motivá nan pa sigui un programa di rehabilitashon. I un di aspektonan tambe ku nos tin ku tene den konsiderashon ta ku lei no ta permití bo na e momentonan aki obligá nan sigui un trayekto. I kisas ta personanan ku no por rasoná Pa motibu di nan lifestyle, pa motibu di nan adikshon, nan no por tuma e desishon korekto. I ta yega momento unda ku bo ta pone e base legal na Kòrsou, nan a hasi esaki na Kòrsou den Punda, den Kaya Grandi, esaki ta ta un issue hopi grandi. I esaki ta ta stroba komersio, e ta ta krea preokupashon den Kaya Grandi. I nan a bisa nos ta pone e base legal aki, nos ta ofresé nan un segundo oportunidat den bida, nos ta ofresé nan e programa i nos ta bai kuminsá invertí den nos hendenan, invertí den e hendenan aki ku tin mester di un segundo oportunidat den bida. Alright, danki. Ultimo pregunta di social media ta, Kiko ta un logro di bo ku bo ta orguyoso di dje, ekskluyendo bira number un riba lista di avp? I e logro aki ku bo ta papia di dje no mester ta relashoná ku politika tampoko. Jus un logro di bo ku bo ta orguyoso Un di di dje. e logronan ku mi ta mas orguyoso di dje ta e tienda di lei ku nos por a logra realisá. Como studiantenan di prome aña di ley, na momento cu mi a inicia mi estudio di ley na Universidad di Aruba, semper ta ta mi intencion pa por practica locual cu mi ta siña. Mi ta kere esey ta e miho manera cu bo ta adkeri conocimento, pero tambe bo ta adkeri e contacto personal, pasobra bo ta siña e law in the books, pero bo mester sa tambe con law ta funciona den practica. Y nos a institui e tienda di ley inspira ariba e rechtswinkel Hulandes, mi a Ma bai vakansi Hulanda, ma wak ku hey, tin un rechtswinkel unda ku nan ta duna juridische bijstand gratuitamente pa tur esnan ku no tin aseso na na asistencia legal, na konseho legal, i esaki ta lokual ku a yena mi di satisfakshon, ku mi por a nifiká algo atrabes di un tienda di lei, atrabes di duna konseho legal na personanan ku no tin sufisiente modo finansiero òf no tin aseso na derechonan òf personanan ku por defendé nan derechonan. I mi ta kere ku den un komunidat, un estado di derecho, unda ku tur siudadano tin sierto derechonan inherente, bo mester tin defensornan di derecho di nos hendenan. I esei ta algu ku ami ta hopi orguyoso di dje ku nos por a logra. Mi ta kòrda pa si algu ora mi a entrevistá bo riba Selfmade, mi ta kere hopi aña pasá, bo tabata hasiendo e tempu ei, tòg? Korekto, Sa ki algu di kuater aña pasá, kuater sinku aña pasá. Juist, juist. E tabata aktivo te un aña pasá. Sirkunstansianan a kambia, pero awor aki ta momento pa nos inspirá un generashon nobo di hóbennan, studiantenan di lei pa asumí e responsabilidat aki. Nice. Awor bo a kòrda mi di dje. Mi ta kòrda bèrdat den entrevista bo a menshoné bo tabata hasiel den wikènt abo ku par di amigunan. Korekto, korekto. Nos tabata tin un plataforma di mi ruman hòmber, di Gary Cruz, di Juan Manuel Kelly, Minorca Martes, hóbennan ku tabata promé aña di lei na Universidat di Aruba ku a disidí ku nan ta bai enfoká nan mes riba duna asistensia legal na esnan mas vulnerabel den nos komunidat. Nice. Awel, esei ta e preguntanan ku nos haya di di audience ku a drenta. Thanks pa respuestanan. Awor ku nos ta bai pa segment number dos. Awor ku un djis bo tin ku bai face the future. Mi ta na bo, mi ta na bo, mi ta na bo un quick rundown un rato pa e viewersnan ku ta ei tambe. Esaki ta bai di breakdown di e formato ku nos ta bai usa. Boso lo mira seis hobennan total sinta akinan, lo bin beurt pa beurt, sinta na mesa ku Wendrick unda ami ta sinta awor aki. E lo introducí su mes, haci su statement of pregunta y djei lo tin cinco minuut pa dialoga y tambe pa Wendrick responde. Ora e tempo caba, e siguiente studiante lo bin na beurt pa round dos y asina nos lo sigui bay te cu round seis. Ora round seis caba, Wendrick lo por scoge cua hoben por bin sinta bek pa un bonus round. Den e round aki, Wendrick lo cuminsa na palabra y e hoben por follow up y papia ertussen tambe. Ultimo pregunta di mi, Wendrick, prome cu mi laga bo den a man. Abo ta ready to face the future? Mi ta ready. I was born ready. Bonochi Wendrick, mi nomber ta Jaylene Cruz. Mi pregunta ta, Costo di bida na Aruba ta preocupacion pa hopi hende. Hopi hende ta enfrentando un problema cu e aumentacion di prijsnan pa gastonan basico, manera awa, alimentacion. Kico eigenlijk ta e plan cu avp por duna pa support e hendenan aki pa nan por sigui continua pa afford e gastonan aki cu ta importante? Jaylene, felis anochi, danki pa bo pregunta. E ta hopi importante ku cost of living a aumenta hopi na Aruba. E ta creando hopi preocupacion pasobra esaki ta crea un presion financiero ariba nos hogarnan, ariba nos adultonan mayor, ariba esnan den middle class, pero tambe esnan den un posicion mas marginal cu tin un minimum loon cu ta cobra bijstand. Esaki ta afecta e quality of life di nos hendenan. Nos como partido tin filosofia cu nos kier inverti den quality of life di nos hendenan, pa nan por biba un bida confortabel, un bida di cual cu nan por realisa nan ambicionnan. Nos por nos ta distingui tres aspecto di costo di bida of di gruponan vulnerabel den nos comunidad cu ta directamente afecta cu esaki. Mi ta cuminsa cu nos adultonan mayor, nos pensionadonan cu e placa di pensioen no ta yega mensualmente cu nan tin cu paga pa remedi, nan tin cu paga pa utilidad, nan tin cu paga pa combustibel y na final di dia no ta resta nada mas pa nan por inverti den nan nieto, den nan quality of life, den nan tempo liber. Nos ta bay aumenta e pensioen cu cuarenta pa cincuenta por ciento, esaki lo sosode atrabes di un aumento di reparatietoeslag. Ley di reparatietoeslag ta un instrumento pa bo redistribui e prosperity, e progreso di e pais. Pa e middle class tambe. nos ta bai percura pa tin un aumento di reparatietoeslag. Reparatietoeslag na e momento aki ta 125 florin. Nos ta bai aument'é 500 florin. Esaki ta cuminsa crea e espacio financiero den cartera di nos hendenan pa nan por inverti bek den economia. Y asina bo ta crea tambe un spin-off economico pasobra mas placa hendenan tin, mas nan inverti. Y esnan hopi mas vulnerabel den nos comunidad, e minimum lonersnan, nos tin e intencion di bai introduci un structura di un toeslag regeling unda cu bo lo bai duna asistencia pa pago di huur, pago di crash y tambe nos ta pensa riba un energietoeslag pa esnan cu berdaderamente ta den un posicionnan vulnerabel. Y tur esaki nos lo ta pensa di financia esaki cu e surplus presupuestario cu tin riba begroting di pais Aruba. Pais Aruba tin un presupuesto y den e presupuesto aki bo tin 500 miyon di espacio financiero unda cu bo tin cu bay determina prioridad politico. Y nos prioridad politico ta inverti den e quality of life di nos hendenan. Ok, tambe mi a scucha hopi di e transformacion di e debe di 900 miyon, si mi no ta hera, pa un inversion. Con esaki ta bay? Ora e transforma mester bay paga esaki bek, toch? Corectamente. Un aña pasa, ami cu lider di partido Mike Eman, nos a bay Hulanda, nos a haci un bishita. Nos a bishita Mark Rutte, cu e tempo e tata Prome Minister, nos a bishita Jan Peter Balkenende, cu tata Minister van Staat, Piet Hein Donner, cu tata Minister van Staat, diferente miembronan di Tweede Kamer, manera Rob Jetten, Olger van Dijk, cu awe ta partidonan cu ta den gobierno Hulandes. Y nos a planta e idea pa nos bini na un solucion cu e debe di pandemia, nos por transforma esaki den un fondo di inversion pa Aruba. Y e debe di pandemia no ta algo cu nos a intencionalmente crea. A base di statuut, a base di articulo 38 di statuut, Hulanda tin e obligacion, e ta un seguro cu nos tin, pa Hulanda yuda nos na momento cu nos ta vulnerabel. Ok, pero mi pregunta ta, toch bo mester paga bek Hulanda? E ta keda un debe. E ora kico ta e plan si inverti esaki, e hendenan ta bay haya un alivio, por ta e gastonan ta bira menos, pero kico ta e plan eigenlijk pa por paga bek? Pasobra e lo ta lamentabel cu toch bo sa hende ta haya alivio, nan tin mas placa pa e gastonan basico, pero dus e ora yega e ora di paga, si no tin un plan pa paga esaki, con esaki ta bay? E aspecto di e fondo di inversion ta cu gobierno di Aruba ta crea e disciplina pa por paga na e fondo di inversion. E fondo di inversion tin representantenan Hulandes y representantenan local. Y e fondo di inversion aki ta bay worde maneha por ehempel door di un instituto manera Aruba Investment Bank cu ta un instituto serio cu tin su structuranan di supervision in place pa por garantisa cu e placa aki ta bay worde inverti den e necesidad di nos hendenan den desaroyo di nos pais. Gobierno di Aruba ta paga e suma aki na e ta pag'é bek, e ta crea disciplina di paga bek, pero esaki ta bay den e fondo di inversion. Y e fondo di inversion aki bo ta bay entrega proyectonan, bo ta bay entrega proyectonan di ley di cual cu lo bay wordo financia a traves di e fondo di inversion aki. Ok, un otro pregunta. Aruba ta depende hopi di importacion. Kico ta algo cu por ta gobierno por haci cu ora tin inflatie cu e productonan basico of alimentacion ta hisa na otro paisnan? Kico gobierno lo por haci pa esaki no afecta hopi e hendenan na Aruba? Si, nos tin un cultura di importacion, nos ta importa basicamente tur locual cu nos ta consumi y esaki ta crea un vulnerabilidad. Bon nochi, mi nomber ta Kevin. Bon nochi Kevin. Manera tur studiantenan yong anto bo sa cu ta nobo den e cos politica, ma haci tiki research aki aya paso cua partidonan ta bon prepara, e candidatonan, nan plannan, tur eseinan. Tambe haciendo den e proceso di research ki mi a ripara cu ta tin un tiki polemica den loke ta e number di lista den avp. Mi a ripara cu e ta tin manera un cierto clash entre esunnan antiguo y esunnan young pa loke ta ta bo number riba e lista. Anto na ultimo loke a pasa ta a sacrifice e number di Mike Eman pa bo bay un. Anto e ora mi ke puntra con bo tin pensa di maneha e conflictonan of e clash ki entre esunnan mas antiguo y esunnan mas young manera abo den bo partido? Kevin, thank you pa bo pregunta. E ta unu sumamente relevante. Pa nos den partido nos a bisa for di inicio cu nos a bay drenta un proceso di transicion, cu nos kier enfoca pa e siguiente generacion cu mester asumi responsabilidad den tur area di nos comunidad, responsabilidad politico, responsabilidad civico, social. Nos kier pa nos hobennan, pa nos generacion nobo. Asumí responsabilidatnan grandi, pasobra asina so nos ta garantisá ku nos pais ta sigui desaroyá. Den partido nos a bisa ku nos ta bai bòlter e kos, nos ta bai bòlter e página i nos ta bai skibi un historia nobo. I esaki ta lokual ku nos a proveé na nos komunidat. Si ta ta tin vários diskushon, mi ta kere den tur organisashon tin diskushon, pero si riba algu ku nos ta agrí ta ku nos tur ta stima Aruba i ku nos tin ku traha man den man. Tur generashon mester traha man den man i duna otro oportunidat pa nan por nifiká algu grandi pa nan pais. I mi ta kere den partido avp e amor pa nos pais, e dedikashon ku nos tin, e realidat ku nos ker kambia di e situashon awor aki polítiko di nos pais ta lokual ku ta uni nos. I mi ta kere awor aki nos ta man den man pa nos bai transformá e realidat di nos pais i sigur mi tin un ròl hopi importante pasobra awor aki nos tin un di e lijsttrekkernan mas yòn den historia polítiko di Aruba i esaki nos ke inspirá un generashon ku kambionan grandi den polítika ta posibel, ku kambionan grandi den nos komunidat polítikamente ta posibel i ku nos hóbennan tin e talento pa hasi kosnan grandi pa Aruba. Ok, mi siguiente pregunta ta obviamente e e clash, e polémica aki. Bo por haya ku botadornan ta manera sképtiko di vota pa bo. Mi pregunta ta Kon bo ta bai hasi pa gana e konfiansa di esunnan ku ta un tiki skèptiko riba bo i kon bo ta bai hasi pa en realidat tende nan? Sí, mi ta kere ku e ta importante pa menshoná ku mi no ta un deskonosí den den e mundu polítiko. Mi tin shete aña polítikamente aktivo, mi tin kuater aña ta traha den Parlamento di Aruba. Mi a kana banda di e lider di partido Mike Eman, nos a bai Hulanda riba bishitanan di trabou. Den Parlamento nos a introdusí vários konseptonan di lei, vários proposishonnan di lei. Akinan mi a atkerí e eksperiencia polítiko ku ta nesesario, pero tambe e eksperiencia di unda ku bo mester liderazgo na momento ku kosnan ta bai robes. Unda ku kosnan ta bai robes bo tin ku transformá. Lokual ku bo ta bisa e sentimentonan negativo den un entusiasmo positivo. I nos ta sinti ku e move aki nos a krea entusiasmo bèk no solamente pa nos partido, pero nos a krea entusiasmo bèk den polítika en general. Pasobra e konfiansa den polítika a wòrdu pèrdí. I mi ta kere ku ora komunidat wak ku den e partido tradishonal ku bo por wak kambionan asina grandi, nan ta krea hoop bèk i speransa bèk den komunidat ku kambionan positivo, kambionan grandi ta posibel na nivel di gobernashon di nos pais. Yes. Mi a tende bo menshoná Mike Eman, esaki ta mi siguiente pregunta. Por ta e ta un tiki obvious, pero ken ta bo role model polítiko? I Kua kualidatnan spesífiko bo lo kier tin di e persona ei? Sí, mi ta kere no ta ningun sekreto ku Mike Eman ta mi role model polítiko. Mi a siguié for di un edat hopi hóben. Mi ta tin e privilegio di por traha hopi serka di dje i tambe tin karakterístikanan di humildat, di hasi sakrifisionan pa un meta. pero tambe e karakterístika di krea lidernan nobo. I mi ta kere ku anos ta asumí responsabilidat den momentonan aki komo lijsttrekker, pero tambe nos tin ku keda ku e mesun balornan, humildat, kurason pa sirbi bo komunidat, pero tambe realisá ku bo tin ku krea i inspirá lidernan nobo den bo komunidat. Klaro. Awor e siguiente pregunta ta base di loke ta liderazgo. Liderazgo hopi biaha ta rekerí pa un balansa di diferentes perspektiva. Anto un bon lider semper ta zòrg pa su tim ta traha huntu i den armonia. Awor promé ku entrega lista esaki no ta loke nos a wak na avp. Ta tin sierto clash. Awor lesando comments aki aya papiando ku hende m'a tende hopi ku e kritikanan ta ku bo no ta prepará òf no tin eksperiencia. Awo, mi pregunta ta, kon bo ta react na esaki i ki paso konkreto bo tin pa, ya, purba òf komprobá lo kontrario di e kritikanan aki? Sí, mi ta kere ku na momento ku nos a asumí e responsabilidat aki ta pasobra nos tin e konvikshon ku nos ta prepará i nos ta ekipá. E no ta un preparashon ku a kuminsá ayera ni antayera. Ta preparashonnan di añasnan di dedikashon, ta preparashonnan di añasnan di estudio, di forma bo mes, di forma bo mes, uno, intelektualmente, dos, spiritualmente i. Mi nomber ta Julia Bresvar, un placer. Julie. Julia. Julia. Julia, si. Mi tin 25 aña y actually esaki ta mi prome oportunidad pa vota na Aruba. Dus mi ta kinan pa busca claridad y djis pa laga mi ta un poco critico. Mi tambe djis kier cuminsa pa bisa bo cu mi ta admira cu bo ta un hende young y studia cu ta participando den politica na Aruba. Dus keep that up. Thank you. Mi ta bay sigui na Ingles, si tin algo cu mi mester ripiti, djis puntra mi. So I did a little background research on you. Specifically, I watched your in-depth interview with XFM. And you mentioned a bunch of things, but the thing you kept repeating was a lot of your solutions were based on this concept of, like she said in the beginning, converting the 900 million guilder debt that Aruba accrued during COVID with Holland and converting it into a fund to invest back in our community. You talked about using it for San Nicolas and the refinery, about creating smart communities and an economy based on knowledge. You also talked about the development of our healthcare system. And like you've mentioned now a couple times, you even flew to Holland with Mike Eman to sit down and talk to some government officials about this idea. So my question is, seeing that there is a new government in Holland and they do have a plan to cut spending towards other countries, what is your backup plan if they don't end up approving this plan? Julia, thank you. Thank you pa bo pregunta y admiracion ta mutuo. Mi ta kere cu it's time for a new generation Absolutely. Pa step up y make a difference den nos comunidad. Pa yega back ariba e pregunta di e conversion di e debe den un fondo di inversion, nos ta kere cu esaki ta based ariba nos vision di un relacion fuerte den Reino Hulandes, pero tambe den un relacion fuerte cu Union Europeo. Mi ta kere cu nos como pais mester tin strategic alliances cu paisnan manera Hulanda, cu nos ta forma parti di Reino cune, pero tambe cu Union Europeo, cu ta ofrece nos oportunidadnan na fondonan pa nos por desaroya nos pais. Por ehempel, si acaso nos no logra, cual cu mi ta convenci cu nos ta bay logra transforma e debe den un fondo di inversion, nos ta bay Hulanda, en Hulanda ta sumamente excited cu esaki, pasobra e no ta un algehele kwijtschelding, pasobra Hulanda no tin, a bisa cu no tin espacio politico pa esaki, pero na Hulanda tambe nan ta interesa pa bay bon cu nos pais. But just to jump in, bo a menciona cu bo a papia cu Mark Rutte, pero bijvoorbeeld Mark Rutte no ta premier mas. Correcto, correcto. PVV ta un gran parti di coalicion y nan echt kier inverti e placa den nan mes pais. Dus un ehempel awo, nan kier, nan a corta e plan di inverti den sostenibilidad den e Caribbean region di 130 miyon pa 80 miyon. Dus pa mi, esey ta mustra cu they're most likely, what if they don't? Si. What's the backup plan? Nos tin aliado na Hulanda tambe atraves di e partido di Pieter Omtzigt, di Olger van Dijk, cu ta vocero pa Koninkrijksrelaties den Tweede Kamer, cu ta un aliado di nos, cu ta pusha e pensamento di pais Aruba y bienestar di pais Aruba, cu ta hopi importante tambe na Hulanda. Si acaso esaki no wordo concretisa, for di un punto di vista hopi pesimista, tin diferente fondonan cu nos por apela na dje. Fondonan di Nationale Groeifonds, cu Hulanda haci disponibel pa BES-eilanden, pero pa CAS-eilanden tambe, Aruba, Corsou, Sint Eustatius. Mi ta kere for di fondonan di Nationale Groeifonds, pa por crea fondonan pa por haci inversion na Aruba. No solamente bo tin e Nationale Groeifonds, pero tambe bo tin SDE Plus fondsen cu ta pa inverti den energia renovabel, den proyectonan innovativo, di tecnologia, cu tambe Aruba tin necesidad di dje. Pero esaki ta origina solamente for di un bon alliance cu Hulanda, un bon relacion cu Hulanda, un bon conexion cu Hulanda. Pero Union Europeo tambe ta ofrece nos oportunidadnan interesante. Kisas un cambio di nos status di LGO pa UPG ta duna nos acceso na ontwikkelingsfondsen cu lo por yuda nos pa nos por sigui inverti den nos pais. Aruba mester di investment. Si, absolutely. Dus mi ta contento pa tende cu bo tin un backup plan. Djis pa sumisa antes, AVP ta a aproba pa tin 1000 camber di hotel construi y e consecuencia di esey nan no a pensa mas leu di consecuencia riba presion laboral, riba nos infrastructura, riba e housing pa e trahadornan pa e hotelnan aki. Y ta algo cu abo a menciona durante e interview cu ta si nan ta parti di e problema, nan no por forma parti di e solucion. Correcto. Y b'a contesta esey a base di ora nan a puntra bo si bo lo kier como avp cera un gobierno cu mep. Si. Con bo lo convence un first time voter mane ami y e generacion young pa vota pa un partido tradicional manera avp, sabiendo cu boso tambe a hunga un rol den e problemanan cu nos ta facing awe? E ta e ta hopi importante pa nos subraya cu Emil Kambernan di hotel ta un responsabilidad comparti. Tin parti cu a worde emiti di gobierno di avp cu a stop na 2017, pero tin un parti grandi tambe cu a sosode despues di 2017 cu ta ta un otro coalicion di otro asignatura. Importante ta pa nos realisa cu esaki ta un problema awor aki, ta un problema di presente. Wendrick ta di presente, Wendrick no ta di pasado. Mi ta kere cu awor aki nos por bai cu bista padilanti, cu bista pa futuro, wak con nos ta bai atende cu e issuesnan aki. Y mi ta kere importante ta, hopi importante ta dialogo pa trece tur hende hunto. Mi intencion den politica no ta pa crea division, pero pa crea union. Y union bo ta crea solamente a base di dialogo y sinta, combersa, comprende otro, pasobra te hasta di bo contrincantenan bo por siña algo. Mi ta agree cu de berdad we shouldn't look like in the past and move towards the future, pero toch wel bo sa tur e hotelnan, Iberostar, St. Regis, nan tur ta, they're all opening up right now. So toch wel e ta afectando nos futuro. Sigur, sigur, sigur. And so nos tempo ta cabando. Si, locual cu ta importante ta un maneho di preparacion, moratorium 5 aña. All right, wow. Mi ta Chris Cross, music entrepreneur. Nice. Mi pregunta eigenlijk ta basa riba e industria creativo. Mirando e desaroyo economico di e industria creativo, kin iniciativa bo administracion kier trece dilanti cu lo por soporta e industria aki y cu nos por worde ancra tambe den ley como un forma di proteccion tambe pa nos? Chris, thank you pa e pregunta. Industria creativo ta sumamente importante pasobra nos tin localmente hopi talento. Hopi persona, hopi hoben cu tin talentonan excepcional. Abo mes ta uno cu mi ta kere comunidad di Aruba ta admira. Pero no semper ta ricibi e respaldo pa por desaroya bo mes ariba un aspecto empresarial, unda ku bo por biba di e industria kreativo. I mi ta kere nos tin ku modifiká nos ekonomia di tal manera ku bo tin un ekonomia di kreatividat, unda ku nos ta atesorá e talento di nos hendenan. Bo ta hasi esaki kreando insentivanan fiskal, por ehèmpel pa nos industria kreativo, na personanan ku ta krea kontenido, na personanan ku ta krea arte, personanan ku atrabes di nan kapasidat intelektual ta krea arte. Mester tin e libertat pa por hasi esaki, i esaki por ta un fuente di entrada di kon anan ta krea nan bibá. I bo ta hasi esaki solamente kreando un régimen fiskal, un base fiskal unda ku bo ta eksonerá nan di vários di e preshonnan fiskal. Pasobra si bo ta un empresario, un empresario bo tin un eenmanszaak, bo tin ku paga inkomstenbelasting, si bo ta duna servisio BBO, BAZV, BAV, Tambe bo tin ku paga diferente aspektonan di loonbelasting, bo tin ku paga diferente otro aspektonan di belasting ku ta pone un preshon ariba bo. I esei ta bai afektá bo proseso kreativo. Bo tin ku krea un base legal unda ku bo ta duna abo e oportunidat di desaroyá bo mes, di bende bo arte, pero sin ku bo tin ku gobièrnu mester risibí algu ku ta algu ku abo mes a desaroyá. Pasobra bo talento, bo músika, bo arte a originá di bo. Gobièrnu no tin derecho pa tèks lokual ku ta bo aspekto kreativo. Esei ta lokual ku nos ta kere den. Un di e aspektonan tambe importante ta ku hopi biaha esnan ku ta inisiá den e proseso di industria kreativo no ta haña sosten finansiero pa inisiá. Bo tin un credits ku ta pa small medium businesses, pero hopi biaha banko, Credits no ta sostené e empresario den industria kreativo i nos tin ku bai krea un fondo tambe pa duna e esnan ku ta forma parti di e industria kreativo e oportunidat pa nan por realisá nan ambishonnan, pa nan por realisá nan metanan i nan por tambe produsí pa komunidat i duna komunidat nan talento, nan arte, nan proseso kreativo ku ta hopi importante. I si nos bai un tiki mas spesifik einan, kiko asina avp ta mirando vooral den e forma fiskal? Ki solushonnan nos por mira spesifiko yori pa e. Spesifiko, hopi tekniko spesifiko, mi ta kere ku nos tin algu ku ta yama un KOR-regeling, Kleine Ondernemingsregeling, ku esnan ku tin un entrada di 80 mil. pa aña. Tur esnan ku ta risibí bou di 80 mil, no, sorry, tur esnan ku ta bou di 50 mil di entrada pa aña ta wòrdu eksonerá di e primanan sosial di e BBO. I mi ta kere bo tin ku oument'é na esnan di 80 mil. Mayoria di nos empresarionan ta kai bou di esun e régimen, e struktura, e máksimo di 80 mil. I esei lo bai duna un alivio unda ku nan ta risibí un alivio fiskal. Pero e kòregeling ta konta solamente pa eenmanszaken. Eenmanszaken, Anto juist. tin vários empresario den e industria kreativo ku ta VBA Ku ta tambe. VBA, korekto. Kon nos por hasi? Bo tin ku adaptá e lei, pasobra e ta e ta un lei, e ta un maneho i bo tin ku ampli'é pa tambe akapará esnan ku ta tin un rechtspersoonsvorm di VBA. Esaki ta parti di e insentivonan fiskal ku nos tin ku bai adaptá nos leinan fiskal ku ta ofresé tambe oportunidat i alivio na nos empresarionan den mundu di industria kreativo. Aruba conoce Aruba conoce varios festival, por ehempel Jazz Festival, Electric Festival y festival mi mes por duna como experiencia ta un camina camina artistanan ta crece masha masha hopi mes. Pero e ta hopi costoso. Vooral pa haña sponsor tambe ta dificil y subsidie tambe ta dificil. Kico avp lo por haci pa support e industria aki? Sí, mi ta kere ku nos tin ku duna nos lokalnan oportunidat pa eksibí, no solamente lokal pero internashonalmente tambe. Aruba ta anfitrion di hopi festivalnan, hopi konsiertonan hopi grandi i mi ta kere ku nos esaki ta oportunidat pa nos por showcase nos talento, nos artistanan na mundu i mi ta kere ku bo mester tin fondonan disponibel pa bo por kere den bo hendenan pasobra bo mester tin un gobièrnu ku ta kere den talento di nan hendenan i si bo ta kere den e talento di e empresario den e industria kreativo bo ta invertí pa e por showcase su talento afó pasobra si e make it lokalmente si e make it internashonalmente e ta un bon nòmber pa Aruba e ta un bon kara pa Aruba e ta un embahador di Aruba. Bon nochi, mi nomber ta Lucian Laclé y mi ta representando e industria di tecnologia. Mescos cu Julia a bisa, mi tambe ke bisaba cu mi ta admira bo hopi y vooral con bo ta papia, bo ta super professional y straight to the point and you actually give answers, dus mi ta echt admira esey di bo. Thank you. Mi pregunta lo ta relata na GDPR. GDPR ta un ley den Union Europeo unda cu ta mandate paisnan y companianan pa ta mas transparente na ki momento e consumidornan Su data ta wòrdu kolektá i tambe kon el a wòrdu usá. Esaki ta hasi ku nos lo tin mas kontrol riba nos mesun data i privasidat, ku lo hasi nos mas protegí dor di lei si kompanianan no mantené nan mes na esaki. Aktualmente Aruba no tin GDPR implementá. No ta kita ku kompanianan na Aruba ta purba di implementá data measures étikamente, pero tòg e ta un riesgo pa anos komo konsumidor pasobra nos no ta protegí dor di lei. E rumornan ta cu soon Aruba lo tambe mester implementa GDPR. Dus, mi pregunta ta, si abo sinta como minister, esaki ta e prome pregunta, bo ta haya cu e ley aki ta importante pa wordo pasa mas lihe posibel y dicon? Lucien, thank you, e admiracion ta mutuo. Pa nos sigui desaroya e tema, Aruba no tin un ley di proteccion di data. Si tin intencionnan den Parlamento hopi bes awor a hiba discusion pa bini cu un ley di proteccion di data, pero atrabes di un ley na nivel di Reino, un Rijkswet. Na Hulanda si esaki ta e caso, pero esaki ta bini dor di e richtlijnennan di Union Europeo cu ta crea un obligacion pa Hulanda pa bini cu leynan di proteccion di data di consumidor y di ciudadanonan. Na Aruba ainda nos no ta asina leu. E proceso legislativo no a no a inicia ainda y mi ta kere cu proteccion di data di nos hendenan ta un aspecto hopi importante pasobra e ta parti di bo privacidad y nos tur conforme tratadonan internacional, EVRM, articulo ocho tin derecho ariba privacidad di nos informacionnan personal, di nos informacionnan sensitivo y mi ta kere sigur esaki ta un aspecto cu kisas nos tin cu asumi O liderazgo ariba e tema aki y no warda te na momento cu Hulanda manda un concepto di ley di Rijkswet pa nos, pero nos a traves di nos leynan local, a traves di un ordenansa nacional, di un landsverordening, bini cu un landsverordening di proteccion di data mas cu claro modela na aspecto di locual cu ta aplicabel den Union Europeo. Y si Hulanda no mester, si bo ta propone pa no ban warda pa Hulanda propone un solucion, anto cu anos mes como Aruba lo ta mas proactive y bin cu un plan pa implementacion. Con esey lo zit eruit pa abo? Si, e ta un proceso legislativo, e ta un proceso cu un parlamentario tin e competencia pa bini cu un concepto di ley y e ley ta bay Raad van Advies of gobierno por presenta esaki na Parlamento di Aruba, pero nos tin cu fiha esaki si como prioridad pa nos comunidad. Si ta un prioridad bo tin departamentonan legislativo manera Directie Wetgeving cu lo yuda bo concipier, codifica e ley y esaki lo wordo presenta den salanan di Parlamento. Pero manera tur issue na Aruba e ta cuestion di prioridad y kico bo ta fiha como prioridad. Y mi ta kere cu nos den gobernacion di pais Aruba lo fiha esaki como parti importante di nos maneho pa fiha e proteccion di data di nos hendenan como prioridad. Mane na Union Europeo nan a pasa e ley aki na 2016. El a duna tur e countriesnan den European Union 2 aña pa implementa esaki. Abo ta kere cu Aruba lo por implementa un ley asina den 4 aña si bo mester sinta? Mi no ta kere cu un proceso di implementacion di un ley na Aruba ta cana hopi mas lento cu un pais desaroya manera Hulanda of pais europeo. Semper ora bo ta bay implementa un ley, nan ta bisa bo cu bo tin cu bini cu cierto voorbereidingsbesluit, nan bo tin cu bini cu un aspecto cu bo ta bay prepara bo comunidad, prepara bo sistemanan, prepara bo companianan, cu tin cu bay tin consecuencia di e leynan aki, cu tin cu bay biba y aplica e leynan aki, bo tin cu prepara nan. Y na Aruba, experiencia ta bisa bo cu despues di 5 pa 6 aña, bo por tin e ley aplicabel manera cu bo intenciona di introduci. Y mi ta kere esaki ta bini door di e capacidad di nos departamentonan, pasobra codifica e ley ta bay tuma un proceso, nos tin cu agilisa y profesionalisa esaki, nos tin cu bay inverti den nos departamentonan pa bini cu conceptonan di ley hopi mas lihe, pero nos tambe tin mester parlamentarionan cu tin conocimento base di ley, pero tambe cu tin conocimento di conceptonan innovativo manera proteccion di data, cu tambe por yuda canalisa e proceso aki. Y hunto, mi ta kere, profesionalisando nos politica, profesionalisando esnan den funcionnan clave, combina cu departamentonan cu ta funciona tambe efectivamente, nos mester por logra esaki pa nos comunidad di Aruba. Ok, dus ban bisa hipoteticamente nos a logra pasa e ley aki den 2 aña. Locual cu nos ta ripara ta hopi biaha ora ley wordo pasa na Aruba e obstaculo di mas grandi ta e handhaving di esaki. Kico ta bo plannan di handhaving di e GDPR? Si, mi ta kere e aspecto di handhaving ta un hopi importante pa tur ley. Bo tin ley di proteccion di nos animalnan, bo tin ley di proteccion di nos naturalesa, bo tin ley di proteccion di consumidor, bo tin ley di regulacion di prijsnan. Bo ta wak cu nos structuralmente no ta logra e parti di handhaving. E parti di handhaving ta bini cu nos departamentonan no ta suficiente equipa cu personal cualifica. Y mi ta kere na momento cu nos equipa nos departamentonan cu personanan cualifica y cu no cu nombracionnan politico di personanan cu simplemente ta wordo nombra politicamente, pero verdaderamente equipa nos departamentonan cu personanan profesional cu por haci aspecto di handhaving, nos ta bay mira un diferencia unda cu leynan ta wordo implementa den nos pais. Yes, ok, danki. Bon nochi, mi nomber ta Aiden Oduber, mi ta un studiante na Universidad di Aruba. Mi pregunta ta bay den Ingles, mi ta sinti mas comfortabel den Ingles. Let's do it. So, being that you have always been so close to AVP and the former Prime Minister Mike Eman, you had the opportunity of being an apprentice to these politicians, learning and being molded into the politician you are. You have witnessed all the scandals and corruption that has happened over the years. Without looking at what other parties have done, can you explain what makes you different if you were cut from the same cloth? How are you any different if you were around them learning and being conditioned to pick up their values and beliefs? Aiden, thank you pa e pregunta. Mi ta kere cu e ta uno sumamente relevante y si nos bay debati riba integridad, riba corupcion, ami ta prome sinta na mesa. Pasobra mi por bisa cu mi man ta limpi, mi curason ta limpi y mi ta prepara pa sirbi mi comunidad. Mi ta kere cu politics has to be based on values. Si tin cos cu bay robes, nan a bay robes, nos tin cu siña di nan, pero nos tin cu sigui desaroya den bida. Nos no por keda biba den pasado, ni tampoco e aspecto negativo. Nos tin cu haci cos nobo. Y mi ta kere cu den mi persona, nos ta haciendo cos nobo. Di mi parti, mi a siña di lider di partido Mike Eman, mi a siña e proceso politico, semper inculca den mi valuesnan fuerte, locual cu mi tin cu bisa ta cu den cada cas. Tin cosnan cu ta bay robes, tin cosnan cu ta bay bon. Esaki ta e cultura di cualkier cas den tur organisacion politico esaki ta sosode. Pero tambe ta importante pa bo enfoca ariba e persona. Y awe ta importante pa nos enfoca ariba Wendrick Cicilia. Wendrick Cicilia no ta ta envolvi den ningun escandalo. Wendrick Cicilia su mannan y su curason ta limpi. Wendrick Cicilia ta prepara pa sirbi comunidad di Aruba. Y ami ta kere ariba politics based on values. Y mi valuesnan ta locual cu ta bay protege mi den e presente pero tambe den e futuro. Danki. Bo ta papiando di aumenta e pensionadonan su entrada. Yes. Finally. Nos a wak den pasado a purba aumenta nan y hisa e salario. Con abo ta pensa e pensioen, sorry. Con abo ta pensa di haci e diferente compara cu den anterior? Mi ta kere e ta importante pa nos realisa cu nos tin e fondo di pensioen, ta e fondo di SVB. E fondo di SVB ta un fondo cu di cual cu prima ta drenta, nos ta paga e prima, nos generacion ta paga e prima, y e grupo di pensionado ta ricibi su pensioen. Den e aspecto aki, nos a bisa cu nos no ta bay mishi cu e fondo, cu nos no ta bay trece e fondo den peliger. Pero si bo tin un ley di reparatie toeslag, e ley di reparatie toeslag ta bay directamente for di e placa di impuesto cu lo mester bay den caha di gobierno, nos ta bisa nos ta redistribuye. En bes di e bay den caha di gobierno, e ley di di reparatie toeslag ta indica cu e ta bay bek den saco di e pensionadonan, di esnan cu tin mester di dje. Pasobra gobierno no tin mester di ricibi fondonan si e no tin un, bo por bisa, un destinacion p'e, un goal p'e. E locual cu nos ta paga na impuesto mester tin un proposito. Esaki ta un miho quality of life pa nos hendenan, miho condicionnan di bida, miho aspectonan financiero pa nos hendenan pa nan por biba un bida comodo, un bida confortabel. Y mi ta kere cu Atrabes di e lei di reparatietoeslag, si bo oumentá e reparatietoeslag, manera nos a indiká, pa penshonadonan, pasobra lei di reparatietoeslag ta pa private sector, ta pa penshonadonan, pero tambe ta pa e middle class, esnan ku tin un salario entre un minimumloon ku 3000, 3500 florin. I nan ta bai haña e sosten finansiero atrabes di e lei di reparatietoeslag. Nos no ta mishi ku e fondo, pero e ta simplemente plaka ku mester bai den kaha di gobièrnu, e ta bai den bo ekonomia, e ta bai den sako di bo hendenan pa nan por hasi investment den bo ekonomia. Ok, danki. Anto e plaka ei, bo ta papiando di e surplus ku tin? Sorry, e surplus ku nos tin awokinan, bo ta papiando ku bo ke invertí den San Nicolas ku e otronan, pero un suma di e parti di e surplus ei mester wòrdu bai pa paga e debe ku a wòrdu kreá den 2020 ora e pandemia a hit. Korekto. Kuantu di e, kuantu un small percentage bo lo bisa lo bai na wòrdu pagá na e debe i kuantu lo bai na bo ideanan? Sí, mi ta kere ku e aspekto di debe ta importante pa nos realisá ku e debe ta ta na momento ku na 2017 ta ta 4.6 biyon mas o menos, awe e ta 5.6 kasi yega 6 biyon. Bo ta wak ku e debe a oumentá. Nos a fia di Hulanda nuebe shen miyon. You do the math. E resto di debe ku a akumulá. Esakinan ta debenan ku a sigui krese, ku gobièrnu aktual a sigui hasi debe. Nos no a paga e debenan ku nos a laga atras. I mi ta kere ku den aspekto aki e ta importante pa nos realisá ki modelo di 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 invershon bo ta kis. Pasobra si abo hipoteká bo kas tambe bo tin ku paga un debe, pero bo tin ku invest den konstruí bo kas. Importante ta ku e plaka ku bo risibí bo ta invertié den bo kas pa bo kas ta unu konfortabel, pa bo kas ta unu bunita, pa bo kas ta unu agradabel pa por biba aden. E debe ta algu ku nos tin ku bai atendé kuné i Ta yama dilanti Jaylin Cruz. Un di e temanan ku nos a diskutí ku ta hopi importante pa mi i hopi serka di mi kurason ta e aspekto di bida di nos hendenan, e quality of life di nos hendenan. Nos ta kana den bario, nos ta bishitá hende i nos ta wak e aspekto finansiero, nos ta wak e preokupashon finansiero, nos ta wak e preshon finansiero ku tin den kada kas den nos komunidat. mas aun serka nos adultonan mayor, pero tambe esnan di un entrada abou. Nos ta un pais hopi prospero, nos ta un pais ku tin un GDP hopi grandi di kasi yega shete biyon florin. Nos tin un sektor turístiko ku ta produsí hopi pa nos pais, pero lokual ku nos ta wak ku nos tin un pais prospero, progresando, pero ku nos tin hopi pobresa den nos komunidat i mi ta kere ku nos mester un modelo ekonómiko pa close the gap entre lokual ku ta e quality of life di nos hendenan i e prosperity di nos pais. Pasobra mi ta kere ku e filosofia di nos partido ta un prosperidat i un progreso kompartí, unda ku nos tur, ami, abo, e adulto mayor, e hoben profeshonal, nos tur tin benefisio di ekonomia di nos pais i ku nos tur por tin un bida konfortabel, un bida unda ku nos por realisá nos ambishonnan. Awor e nos a bai un rato riba e fiansa ku ta bai hasi di Hulanda. Mi ta kere pa duna tambe kon lo por logra pa paga esaki, pero kon likely e ta pa por yega kinan, pasobra manera bo a menshoná tin hopi debe kaba ku a keda akumulá. Dus kon por ta un tiki sigur ku esaki no ta bai bira un debe mas ku ta bai keda akumulá i despues ya e ta kai pa pueblo tambe? Sí, e no ta e no ta un debe ku ta bai akumulá, e ta un fondo di invershon. Aruba mester di investment. Aruba nos tin ku sigui desaroyá pasobra nos a kustumá na un Aruba di quality, un Aruba di kalidat. Si bo wak nos sektor turístiko, turistanan ta bini pasobra unda nos pais ta safe, pero nos ta un pais moderno, nos tin infrastruktura moderno. Tur esaki a kai den un dekadensia den último añanan aki. Pero nos nos barionan, si bo wak no tin speeltuin den varios bario, varios bario ta sushi, problema di desperdisio, problema di RWZI, bo ta wak tambe aspektonan di vivienda. Verkavelingsplannen ku no ta keda kla. Tur esakinan ta rekerí investment i pa nos por sigui dilanti nos tin ku bai invest den nos pais i nos ta pensa ku esaki ta un manera kreativo pa bo krea espasio pa bo tòg sigui invest den bo pais. Bo a menshoná tambe turismo. Tin un otro idea pasobra nos ta dependé hopi di turismo i tin ora ku tin kambionan global i ora ku ban bisa covid nos tur a bibel e turista no por a yega Aruba e tabata un Un situacion alarmante eigenlijk pa Aruba cu placa no tabata drenta. Tin un otro sector cu Wendrick ta kere cu por cuminsa pa kita un tiki e e nos pa nos no depende asina hopi riba turismo. Si, mi ta kere nos tin hopi aña ta hiba e e dialogo aki, e debate aki. Awe realidad ta cu 87% di nos GDP ta bini for di sector turistico. Nos no por bay reemplace. Nos tin cu fortifique, pero nos tin cu controle y regule. Nos no por tin mas kamber di hotel, nos tin cu enfoca no solamente riba traha turista di masa, pero traha atrae turistanan di calidad. Nos tin cu bay aplica e high value, low impact principle na momento cu nos ta bay atrae turista. Y mi ta kere pa nos por cuminsa e proceso di diversificacion, mi ta kere den un economia di conocimento, mi ta kere den nos talentonan local, industria creativo y un economia di di creatividad, mi ta kere tambe den un economia di tecnologia y innovacion unda cu Aruba lo por fungi como un living lab pa test e ultimo tecnologianan, e ultimo proyectonan di innovacion. Y mi por referi na por ehempel un smart community unda cu tabata tin mas di diesinco tech companies na Aruba pa test nan tecnologia cu ta willing pa establece nan mes kinan pa hire professionalsnan den nos comunidad pa nan adkeri e knowledge y e knowledge aki nos por exporte pa otro paisnan ku tambe ke desaroyá smart communities. Mi ta un di e ideanan mas impreshonante ta na Delft ku tin un smart community based ariba e knowledge i e konosementu ku nos a atkerí na Aruba. Por ehèmpel ora bo yega Schiphol e aspekto di happy flow ku bo ta scan bo paspoort e teknologia a wòrdu getèst promé biaha na Reina Beatrix Airport na Aruba. Aruba tin hopi economic potential, hopi aspektonan ekonómiko potenshalnan ku ainda nos no a kapitalisá riba dje i mi ta kere e maneho di inovashon, di modernismo ta kapitalisá ariba e potenshal ekonómiko di nos pais. Dus un kombinashon eigenlijk di di turismo i teknologia Wendrick ta haya tòg ideal e ora pa por krese nos ekonomia òf Tòg keda gericht ègt riba turismo i bai mas riba turistanan di kalidat. Si, mi ta kere despues di e pandemia nos no a siña praktikamente nada pasobra nos a bira mas dependiente di turismo. Pero turismo. Dus, kon bo ta sinti kila bai Wendrick? Recap. No, hopi great, hopi interesante, perspektivanan hoben inovativo i mi ta kere esei ta lokual ku nos pais tin mester. I si mi wak E talentonan, e konosementonan ku ku tin sintá awe, mi tin konfiansa ku Aruba tin un presente i tin un futuro i tin un next generation pa por karga e desaroyo di pais Aruba. Nice. Bon ta kla ainda si, mi tin dos mas pa bo. Let's go! Alright, awor ki nos ta bai segmento number tres, segment tin dos lokalnan ku ta bibando afó, ku ta studiante ku a manda un video pa bo. Loke mi ta bai hasi ta mi ta pasa bo e iPad awoki, feel free pa play e video i bo por respondé straight den kamera. Hallo, mi nomber ta Faisal Lovato de Mesquita, mi tin 22 aña di edat i mi ta studia Toegepaste Psychologie na Hulanda. Aki na Hulanda, studiantenan tin e posibilidat di yega na un trabou dor di plataformanan komo LinkedIn i Indeed. Kiko ta e posibilidat pa implementá un plataforma lokal unda ku young professionals por haña konosementu di e posishonnan disponibel den nan área di estudio? Faisal, thank you pa bo pregunta. Hopi éxito den bo studie. Keep it up. Aruba tin mester di bo y nos ta warda bo na Aruba pa hunto nos construi un realidad nobo pa pais Aruba. Berdaderamente gobierno di avp leading up na 2017 tabata bezig cu un plataforma pa bo por registra empleonan cu tin na Aruba y esaki bo por wak cu esaki a worde concretisa, esaki ta worde publica ariba e website di Arubahuis, pero esaki no tin Bo por bisa reach, e no ta yega na e profesionalnan afó, e no ta yega na e profesionalnan local. I mi ta kere ku bo tin ku krea un plataforma hopi mas atractivo pa por yega na bo profesionalnan, pasobra nos kier pa nan bini bek. Pasobra si tur nos profesionalnan bai afó i invertí nan talento, nan conocimento afó, nos pais ta perde e oportunidad pa desaroyá, nos ta perde e oportunidad di tin nos profesionalnan kinan ku nan por yuda nos develop un pais mas inovativo, mas moderno, Basá ariba e latest conceptsnan y mi ta kere cu gobierno di Aruba nos tin cu haci un esfuerzo hopi intensivo pa trece nos professionalsnan bek pero haci atractivo tambe pa nan bini bek y mi ta kere cu nos tin cu bay Hulanda y duna nan e balor y sinta na mesa cu nan y bisa nan hey Nos kier bo kinan bek, nos ta bai yuda e aspekto aki pa bo por bini bek, nos ta bai krea un pais atraktivo, nos ta bai krea un ekonomia vibrante ku oportunidatnan nobo, un ekonomia nobo tambe ku ta ofresé well paying jobs. Pasobra esei tambe ta un aspekto di preokupashon pa profeshonalnan ku ta afó, ku ekonomia no ta proveé salarionan, benefisionan laboral ku ta konkordá ku e esfuerso ku nan a hasi. I mi ta kere tur esakinan. Atrabes di un plan di un maneho ekonómiko nashonal nos mester bai hinka aden pa nos por atraé nos profeshonalnan bèk. E plataforma ku bo kaba mi menshoná e ta e ta operational kaba? E ta operational kaba, si, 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 si. Solamente e no tin sufisiente un tok, si, boosting, boosting. Oké, pero apart di esei eigenlijk e ora tal kual un un hoben por subi riba enton di bera boso por Si, yuda korekto, konekte ku korekto. bo. Bo ta haña un inventarisashon, mi ta kere den e departamento di Rekurso Humano tambe ta publiká diferente vakaturanan. Pero once again, bo tin ku bai Hulanda i bo tin ku bai konvensé nos profeshonalnan pa forma parti di e vishon di pais Aruba i unda nos ker bai ku pais Aruba i get them excited tambe pa bini bèk Aruba. Pasobra pafó bo tin hopi Posibilidatnan, bo tin e work life balance, bo tin e lifestyle, bo tin e aspecto cu bo por travel. Aruba no ta mucho atractivo, pero si nos tin un vision, si nos tin un direccion, si nos tin excitement na Aruba, si nos ta bezig cu cosnan diferente, esaki por crea excitement den nos profesionalnan pa bin bek Aruba. Nice. Awor cla pa ultimo? Ultimo pregunta djawe. Ban p'e. Dal bai. Mi nomber ta Steven Boekhoudt. Aktualmente mi ta kabando mi Masters den Economics and Governance na Paris. Mi pregunta ta toka e tema di maneho finansiero. Den pasado bo partido a hiba un maneho ku a kondusí na un kresementu supstansial di Aruba su debe. Hisando esaki ku kasi dos biyon florin a pone ku Aruba wòrdu poní bou di supervishon finansiero di Hulanda. Aunke e debt to GDP ta bahando, e ta keda relativamente haltu i ta trese su riesgonan kuné. Por ehèmpel, e gastunan di interes ku Aruba tin ku paga ta mas o ménos treshen mion florin pa aña. Esaki ta seriamente limitá e espasio pa invershonnan nesesario i ta stroba un redukshon di debe mas lihé. Pa prevení ku Aruba lo bolbe haya su mes den un situashon prekario, mi ke sa kon bo partido ta responsabilisá su promesanan i planes finansieramente i kiko bo partido su vishon ta pa ku maneho finansiero en general. Steven, thank you pa bo pregunta. Steven, nos a topa otro na Den Haag aña pasá ora ku mi a hasi bishita na Hulanda. Nos a saluda otro, un saludos kordial, hopi éksito ku bo estudio. Pa loke ta trata e tema ku Steven a introdusí, e ta importante ku pa nos realisá ku esnan ku a introdusí normanan finansiero, esnan ku a introdusí supervishon finansiero ta partido avp na 2015, e Landsverordening Financieel Toezicht. E Landsverordening Financieel Toezicht te awe ta aplikabel komo normanan presupuestario ku pais Aruba tin ku kumpli kuné i ta regla e supervishon finansiero. Awor aki bo tin riba mesa un Rijkswet Financieel Toezicht ku ya kaba Aruba a aprobá. Esaki ta un supervishon struktural, pero esaki tambe ta un supervishon di e ehekushon di e landenpakket ku Hulanda a proponé na Aruba i ku Aruba aseptá. I nos ta pensa den e kuadro di un maneho di finansas balansá, bo tin normanan ku bo tin ku kumpli kuné, bo tin ku paga bo debenan, bo tin ku mantené gastunan di personal na 10% di bo di bo GDP. Tur esakinan ta aspektonan ku nos mester bai wèrk er nartú, pero tambe bo tin ku perkurá ku e medidanan fiskal, e medidanan finansiero ku bo ta bai imponé riba bo komunidat no ta bai afektá nan di tal manera ku bo ta bai krea un parálisis ekonómiko, un parálisis komersial. Mi ta kere ku na banda di e supervishon finansiero, nos a introdusí tambe vishon di un Sociaal Cultureel Planbureau ku ta hasi investigashonnan ophetivo den e komunidat di kiko ta e sentimentonan, kiko ta e feelingnan di e konsekuensianan di e maneho di gobièrnu. I mi ta kere ku esaki ta krea e balansa entre Supervision financiero cumpli cu normanan, pero tambe manteniendo e well-being di nos hendenan. Pasobra un di e aspectonan cu a causa hopi preocupacion den nos comunidad ta por ehempel e recortenan den cuido medico cu ta afecta e quality di healthcare. Y esaki ta algo cu por ta afecta e derecho riba healthcare di nos hendenan. Y tur esakinan bo tin cu pone den balansa. Y mi ta kere cu Nos tin ku sigui enfoká ariba mehorá nos finansas públiko, kumpli ku e norma. Mayoria di e kontenido di e lei ta lei di e Landsverordening Financieel Toezicht ku avp mes a introdusí. Nada no a kambia na dje, pero e biaha aki sí nos ta kere ku mester ta den balanse pa motibu ku na momento ku bo bai introdusí medidanan ku ta afektá quality of life di hende, bo por ahustá esaki pa e hasi ménos dolor na momento ku bo introdusí esakinan. I kundo bo no por introdusí medidanan, rekortenan ku ta afektá e quality of life di bo hendenan. I mi ta kere bo mester ta responsabel finansieramente, pero tambe menselijke maat ta algu hopi importante ku nos mester enfoká riba dje den gobernashon di pais Aruba. Danki Wendrick. Faisal, Steven, mi ta spera ku Wendrick a responde boso pregunta. E no ta mi field, dus mi no por keda follow up pa boso tampoco, pero mi sa ku bo a hasi bo best si. Na prome lugar mi kier a bisa abo danki pa biri pa Face the Future. Y boso tambe, boso a haci boso best, super bon preguntanan, dus un aplauso pa boso tur eigenlijk un rato. Prome cu nos sign off, esaki ta ultimo pregunta cu bo ta haci di mi. Si. Uno, comparti bo experiencia, con bo haya awe a bay? Super great, super nice, hopi ameno, hopi al caso, preguntanan hopi skerpi. Esey ta un bon indicacion cu politica a cambia, cu nos comunidad ya no ta vota mas pa aspectonan externo pero ta vota pa locual cu ta e contenido cu ta enfoca ariba contenido y mi ta kere sa cu ta un plataforma unda cu comunidad por conoce e pensamento politico di cada persona politico cu ta participa den e proceso democratico y mi ta kere cu e ta keda na cada un pa evaluá den su den su kurason ken ta esun mas ekipá pa por goberná pais Aruba i meresé su konfiansa. Pasobra konfiansa ta algu prestá i bo ta bai presta un persona ku mester tin competence i mester tin values. I mi ta kere ta importante pa komunidat di Aruba enfoká ariba buska kontenido, ariba buska personanan ku tin kapasidat, pero tambe personanan ku tin valuesnan fuerte ku kier sirbi komunidat di Aruba. Dank. E la zona manera bo experiencia ta overal ta ta great si. Super great, super nice, super nice, super nice. Awor si, ultimo ultimo pregunta. Y e pregunta cu mas bahaya mi ta kere ta fule campaña aki. Si. Dicon vota Wendrick Cecilia? Mi ta kere nos por mantene hopi hopi simpel, politics based on values. E ta momento pa nos haci cosnan diferente, pasobra na momento cu bo tin sanger nobo, bo tin perspectiva nobo, bo tin entusiasmo nobo, bo tin energia cu ta willing pa fight pa trece e cambionan cu Aruba tin mester, pa defendé tur generashon, pa krea oportunidatnan nobo i mi ta kere ku Aruba meresé esaki tambe unda ku bo tin lidernan nobo ku ta willing pa step up i asumí e responsabilidat pa duna Aruba un dinamismo nobo, un oportunidat nobo ku konseptonan mas moderno, inovativo i mi ta kere ku esaki ta lokual ku ta kreando e entusiasmo polítiko pa Aruba tambe i mi ta kere ku Politics based on values is the way to go y si bo ta interesa y si bo ta fascina pa politics based on values, I'm your guy. Duidelijk. Danki man. Danki un bia mas pa bini pa show. Awoki pa sign off mi kier a bisa boso please sigui manda boso preguntanan aden. Nos por scoge tres so per episode pero no stop di manda nan aden. Keep track di nos storiesnan ora nos announce ken ta e next politico y keda pending tambe di nos pagesnan riba Facebook y YouTube ora nos release un episode nobo. Un danki na nos sponsornan, danki pa haci e plataforma posibel y nos talk boso den e next episode di Face the Future. Thank you.